się młody, ja tobie winszuję, bo od młodej strony coś się nam szykuje. Zaśpiewam ja głośno, głos niech się powieli. Powiedzcie mi proszę, co byście od nas chcieli. To podejdźcie tu młody, chłopaki nie krają, piękne dwie śliczności cię tu zapraszają. Tu z zachodu stronę, ponoć dla młodego macie dobrą żonę. Macie? Posłuchajcie proszę, powiedzieć wam chcemy, czy chociaż na chwilę zobaczyć ją możemy. Posłuchaj ślicznotko, nie zmieniaj mi zdania, syp jakie od drużby, masz tu wymagania. Co chcecie? Co chcecie? Dobra, ile wypije, tyle daje. Panie, ile wypije, tyle daje. Nie ma. Posłuchaj ślicznotko, nie wiem czy wy wiecie, wódki dostaniecie, ile wypijecie. Komendancie, ty masz zawsze rację, przejmij tutaj proszę, przejmij negocjacje. Posłuchajcie proszę, posłuchajcie śmiało, powiedzcie czy tyle wódki wystarczało. Słuchajcie mnie proszę, by nie było gadki, potrzebuję kieliszek albo literatki. Dawaj literatki. Choć młody tu bliżej, niechże mi zagrają, oni wciąż na wódkę wierą czekają. Nie bój się ślicznotko, nie ma pomarańczy, myślę, że już tyle wódki wam wystarczy. Stop, stop. Patrzcie, że się patrzcie, jest zadowolona, sanitarna odległość jest tu utrzymana. Dawaj! Pierwszy jest kieliszek, kapela by grała dla tej tu ślicznotki, co głośno krzyczała. Przepojka proszę. Nie bój się ślicznotko, nie ma tutaj tarczy. Powiedz mi, czy teraz wódki ci wystarczy? Pani z oczu patrzy, pani gratuluje, pani teraz wódkę, oj proszę próbuje. Pięknie nam dzisiaj, oj słoneczko świeci, widzę również panu lekka ślinka leci.
Babusiek, kolego, to nie żadna dycha. Zasłoń dziecku oczy, pierdyknij kielicha. Ja piję, o Jezus, Jezus. Jeszcze wódki, drogi wyłożonej wódką to nie widziałem. A widziałem w życiu wiele. Ale młody nie ma. Wódki nastawiali, a młody. Czekaj, zaraz zaczniemy my chyba. Powiedzcie mi proszę. Ładnie by tu było, czy tej wódki, drodzy, by wam wystarczyło? Jest dobrze. Proszę ogłoście oficjalnie. Wódki starczy? Wystarczy, dziękujemy. Jeszcze kogo? Chodź do mnie, młody. Młody, zapraszamy. Nie bój się śliczniotko, to nie żadna forda. Nie dasz mi kartona, młodego nie oddam. Nie bój się śliczniotko, będzie fajerwerek. Za takiego przystojniaka 20 butelek. Ty mi nie podskakuj, ty mi nie rób fiflaka. Wezmę te nożyczki i ci utnę. Taka. Dobra, nie. 10 butelek. Dawaj mi tutaj, proszę, to 10 butelek. Z kolegą przybiłem na szybki numerek. Dwa, cztery, sześć. Jeszcze jeden karton. Zaśpiewam ja głośno, nie żadna pokusa. Znowu mi ta budka wędruje do busa. Cię mamy szukać w dolnym pokoiku. Możecie młodą wołać. W którym pokoiku i w którym salonie chcemy cię zobaczyć, jak ci jest w helonie. Wyjdzie pani młoda, kiedy ty ma ochota. My ci prowadzimy chłopa jak ze złota. My ci prowadzimy chłopa jak ze złota. Pani młoda, przywitaj się z nami. Młodego zobaczysz, zaleje się łzami. Młodego zobaczysz, zaleje się łzami.
głosi, chłopie tobie trzeba. Żeby ją uściskać, ja bym oddał wszystko, patrzcie na młodego, jak dumny chłopisko. Patrzę ja na goście, śliczna jej uroda, bicie goście prawo, piękna panna młoda. Patrzę ja na młodą, pełną w niej podniety, wy się przywitajcie, wymieńcie bukiety. Hej Krakowioka teraz, głośno tutaj gramy i rodziców młodej serdecznie witamy. Niechże mi dowodzą, niechże mi zagrają, swatowie rodziców teraz niech witają. Prowadźcie do środka na błogosławieństwo. Prowadźcie do środka na błogosławieństwo. Będziemy mych młodych tu błogosławili. Chcecie uczestniczyć w tej wspaniałej chwili. Chcecie uczestniczyć w tej wspaniałej chwili. Chodźmy już, droga niedaleka, ksiądz proboszcz już na nas w tym kościele czeka. Ksiądz proboszcz w kościele już tam na nas czeka. Wszyscy nam współczują, jakieś wstrętne muchy nas tu atakują.